Amen mpingo. Kwa mapaipo lukuti ni nyanga yake mitundu yonse ya gani ya soshera. Watu ya kuzitisha pano kesi yone mwapa dera kianzi kilimoa mala naga islami kilimoa iyei akunena kuti vaccine is a chemical weapon of Satan. Katumbe katemea mwanjira ina amenetukulandira kutukola pansile ndinganga imeneigenera kukweta imeneigenera kusogeresa amitunduya yose mwabasi wamenenyerekeze. Amen. Amen. Soka mbera muzindi sabira monsa amene mukumva ndikufuna matirano masanamu timvetese zimene Bible likufotokoza zakuti ni nyanga yako mitundu yose idasojera. Ngati lero kudziko lapansi anthu asochera wasocheresa ndi mankhwala amene akuperekedwa kuti munthu akachire ku COVID-19 binyanga yako mitundu yonse yasochera. Ndiyeteni mumve koma ndikhuthula uzimu koma ine ndiyambire apa munthune chakanji ndi chimene ndinalandiridwa ku chipembedzo cha Satana 1997 koma ndangokhala pang'ono pa 18 September mpaka pa 21 September chipembedzo cha Satana chidachitisa msonkhano. Kati mukundimva? Msonkhano nawo unachitikira kuchile mu mzinda wa Santiago. Tambera mzanga kudziko lapansi udziwe kuti COVID-19 anaenda kuikambirana ine ndikuona mu 1997 zidali tonchi. Kodi mukundimva? Tambera kunali kuchile ndipo Yesu tisiwane adati tikonsekere niyoruoba atayirira ku Santiago mu msonkhano waukulu wa chipembedzo cha Satana mmene dziko lonse lapansi nawo mkulu wa chipembedzo si wa chipembedzo waboma si waboma asinanga adaitanidwa nawo msonkhano umene kukapanga maplani amene adzalowesere dziko ku world order sisakumva. Ndidakuwuzani kuti ine ndidapeza 33 degree muchipembedzo cha Sataniki chifukwa ndalowera ku Blue Lodge kumatsenga osati chifukwa cha sukulu ndemuzimba ndikulera sizowerenga ndinaliponepo wekondedwa Bible likuti ndi nyanga yake mitundu yonse idata. Mverani Yesu tisiwane wachikatolika anati tikonsekere world order. Kodi timveka zimene? Tiye titabwanji kuti tichitebe ngosolo wodzalowesera anthu mdziko latsopano mumene limechedwa new world order. Kodi mukundimva? Ameni. Tamverani ndipo Jesuit Benjamin Clay adati pakufunika satanic weapon let's find that. Jesuit siwami akutine ndikukanisa kuti tikuyenera kukhala ndi satanic chemical weapon imene isatithandise kugonjetsa
solo lina la sopano paso chifukwa kuli njoka kumamsala njakwenda kuitenga njoka itandise kutenda sipo kulosa anjumumiwoduza oda kote kuti chimene chidasankhidwa choyambira ndi matenda kuchakwe matenda chaka chimenechi imene ikuti 1997 kuchakwe cha matenda chifukwa chake nthawi imeneyo chipembedzo cha Satana chimayang'ana 2020 ichama ichakuti 2020 mwanziwe ndikulipira kuti mpingo mukundimva Bible sinyangolemba zinthu zimene zilibe kuyoyayo ndi nyanga yake mtundu yonse ingena kuta kusochera ndekati nyanga ndi mankhwala. Ameni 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 tembea ndejoshua jizuwami jesu Benjamin akuti pakufunika tipange satani kulipo ngakuti kuti tipange banji akuti satani kuike mmeneyo izatithandiza kuti amphamvu adzaope ndene dakhala chete kunjese amphamvu adzachite mantha ndezizakhala bwana tungeke ndiye pomwepo ndinali ndi Yunus na Yesu ndi Joti wachikuda ndinamfusa msanga pamene pakutanthauza chani kuti amphamvu adzachite mantha ndi chani chimene akunena musamini akunena kuti mvera muno muli Satana mwini wake amene ndi mulungu wathu tonse tilimu mmene amanena kuti ndi mulungu wathu ndi Satana ali mumomo ine sitikumuona koma amene akunena kuti mulungu ndi Satanayo ndi amene ali muno ndi amene akuyang'anira muno ndiye kuti mamembala achipembedzo zosiyanasiyana kuphatikiza akuluakulu la chipembedzo chake ali pati alipo kodi sikumvesa mumasiwa zimene zimachitika kumisonkhano ikuluikulu mukakhala pa patebulo amayika CCF Donald Amisa ndeka bonza Yehova Maxwell ayani akundaka kumene zioni amisa kodi kumveka ndiye kuti ine sindinasoleka munthu kundiuza tisondekani mambo choto Seventh Day ndiyo mboni ndiyo Anglikani ndiyo seni nafuse ndiyo Chisilamu ndiyo kuti zipembedzo zonse zayandikana zilimuti zikumvera ndemene yakuti mulungu wathu ndi Satana chomwe ife tangochoka kuzipembedzo zathu ndikuzajoyina kuno tilibe mphamvu mulungu wathu ndiyo yonse inagwa ndinyongo yake. Kodi mukundimva makosazi wokondeka ndili pano kula ndikudziwa kuti ndikamuphe posachedwa ndinyamuka kumapita kwathu muli nawo mipeni tiusani maunyeyo tiusani ndipo amene akumva ndikukhulupiriraso umboni unaonso akonzeka kuphedwa chifukwa cha mawu koma sindiopa nkhandwe mukayiwise kumene ife ndili pano kuchitira umboni ndikuulula zimene tinkakambirana kusalisisa zaulira masana paziona zakuseri lero zilipoera amene ndiye mulungu akuti ndikudziwise msangano yodakali ndi Satani Yehova akuti iyeyo ndiye mulungu chinsinsi sovumbuluka ndizake sizidadapheka kuti undiphe sizipheka kuti undigwire sizipheka kuti undimange mpaka na umboni mtamaliza nive kumene uliko unkasonkhanisiranji anthu azipembedzo zosiyanasiyana ine nsaona ndekha kuti zikumveka iti chesu ichi chiwane anandigwira mtima Benjamin akuti koma pakufunika tipange chinthu chimene chakuti amphamvu apachinacho cha mantha kuti zikumveka chimenezi. Ameni. Siku limenelo Benjamin 12
msonkhano. Ndipo msonkhano wose unadabwa. Benjamin Clay akutusa Bible. Ndugu funduku la Yobo chapter 41 verse number 25. Don't worry. Benjamin Clay ni Jesuit. Kama ada funduku la verse mbele. Kondedwa analiko konsegera cha superheroes. Yemene kusema corona. Ndio mkundiga. Amen. Ndio kusema leo Mungu ameni kusinka ndio maana kudai basi akatemera nalipo kumachula akatemera asana achikuku atina temera kwa chikuku kuna risiti 1 katemera 15 katemera wanama usisi 5 ulipambana nichoka hada kikambira na mpaka nsemi niweza Tinserisha kweleo hukumani mana soka kari chikuja basi ndikatemera ngatimene muda atemerera wakuku mitundi yose sosea yakwa ndinyonga yako basop kwa tuposejeda welenga Yobo chapter 41 niliyo simungate kule siyan mungu akakusanyawa ameniclaim kisatanist 31 degree. Akutenga kwaito, ndugu yangu huenda basi limele, msonkhano, kanyo sonsa. Santiago, inarichete, kumvesera. Ndiye mwale wako tuwa. Verse number 25, 41 Yobu. Yobu chapter 41, verse yake ndi ya 25. Mawa alipo, ikanyamuka, amphamvu achita mantha. Anakala pansi. Silent. Mungu yose lazima kambira. Kete. Ndada hii ya sulama ya kumusu sanso pekame. Akutiidi yatu ufete wezere. Wangewele ndasokara basi. Imiria. Zaku imiria. Awujipa kufunga use. Tuusenona. Pakatipa tibo ya pasi. Wadi mkulimba. Nimene kikairiria antam ajibesha manta adamaliza ndima wakuti sonkanisa nindalama satana ndiulira simene kukufanya kukwesta chikoresera pasi masomi andamu ndikuuza zimene ndikunena tikaonana tukakasida kwake amenema kuisasatisa korona kuti ndimatenda wamba ndikumanena kuti zilibesha zilibe msito tempibale ndaenda ile mpimbo wangu woseke site ndampesa mpiga yana kupanja kweko adamsirisira nyale mfano wa bibe ndampesa santensa ndampesa maski anisemo ndakalaka temela baba isagare kanyo sausa tukaonana tukawasina watu zikajibisa manyasi hamleta kalabu satani kisakata zanti tukukusokolera tukuomu fumo mungu tukunyada tiye kukusia kisababa yako unasugasho kilimanja cheseshe ukulewela hata kifile bagatemela alipapewa mati karibupewa mati karibugarwa COVID wakuvuta tambela santensa kunuka sabata ngatirino kukunuka gajaso numagashi kugashisio kundi kani ya sausa Ndugusia pampo Nabola msango kujenjeza msanga watu Usakanize mjukona nishimpu Asakwa anseri wa Satana Hana sauta gare Pa 18 September Mpaka pa 21 Inge 1997 Undinveste kunalibu chile Kano sausa Mzinda wa santi yako Haleluya watu Nakambirana mwasweka Sakorona Sijin huwanta Ndugu ya kwanto Kama sindu
ulipangosi hamene kukanisa kuti chimereke ndi chinthu cha chinthuwamba kanye sausa kweli mtuja ku State House mukafusa Musa akanena amabusani kuti chakwa wakwa alimeko Musa Japana chilongo wabanikisika nyemabano paipulo chifana chikambulana chinasuwame chibuli manero Benjamin analipomepo chikapana chimpunga ipe wabaya paipulo Musa jasausa akubaya telesera kujoga kukalasiko pesa press conference akuduga mangati siga siripaisa tisaura wakwa Kampala Pampere habarara kukasisiri panga msadarire tila unanyamu rupengari wagarira hamile mungu sisisa kinamba simoni Benjamin akulika kulukula nilomo akulika kulukula ampam hamanjensemera matiploma nalimomwemo maPhD nalimomwemo wakwanjadondakale president watu kamarau anakala kwa mpuzi sugusugulu za Musa ilikuti patisineti sote tuyamo sote faisivuti ampam hamanjensemera wajensemera waidara patisineti ya Musa sanani Saututa alimushingwe alikinga kukunyuntizwa amleitani mwelesende kapalawa nakupita baleleseni mbelu hakuziga nyamata wailaba kuwanse bila chitombezo cha mafane papati unavuti mulabana kubaisa simulandila chitandiso kama niyo ndivuta kufotokoza chikatanyamuka ampanga habena kukhasete chesuti sumazi wane hanakisa Vatican secret government ndikwerese atakala pansi Benjamin musonkhano umene chesuti suwane anatumisa Vatican secret government yosainiwe ndi Yohane Papa Paulo wachiwiri na dola bidata yokala ndi mfundo 21 pemberana poyamba adalembapo kuti medicine drugs and stores payenera kukhala matenda ochita kupangidwa signed by Yohane Papa Paulo secret document number 4 Vatican imeeleza tuwame ndiba kufotokoza namna mtani ndipesa ndiba mtuke ndipo ndani Vatican ngo mndibe kabisi kwa mndibe kani sasa ukatoa kwa mndibe kuini kwa usakarete uwafesi usakarete nabuwa wangu wabona kusafotokoza uwaida makani nimepitia kwa mapuzi ya Musa ulivajua peso pauliza uwahuwa na mugahena zao usimenezo usakanene kutisada sande manja nabuwa kuzidukula secret government Vatican secret document number 4 yosainiwe ndiyo hane Papa Paulo tangara waidusa analichesuti siwame haudituwerenge haudituwerenge kupangitwa matenda hamina takalanga tichilongo chikutuka ngati possession number 25 chakuti chikatatuka ampam atachitemansa kanye sasa ndikuyakuba kuti nchinthu wamba
ukulielekezela ndiza kisuru mkusuna maina mukatenge buku lana la kuchipata akakupasani maina ya akatemera ndi ansanu ku union akuti akatemera ake zamene ansanu kutikana yati amene ansatu akisilamu kumekako kumene kusilamu kwesenu akuti akatemera wani mchimodzimodzi babusa tiye ulipa ulendo chakukoa kisanela kusika kaka nyalo ingaone pandima padimuona mukabila nanu asungu wa Amerika muda sokolela ambishi pembezika sekensite muda ya kisira inagaji huda tunaopa buno tunasiende sabu na usiku ulipa mafugo wadindi waopa watipitisa kutaa watisogezi hanyo sausogezi pakuena kupangika za manufaa amenempinga pakuena kupangika matenda amenasa njenjemere satiko wosi la pasi akupitisa msika kitogo namba 4 ya kufatika apangile matenda kwa maopanda mimi ndikunene kupanda mimi ile Yohane Paulo kifakrande kimoa page 19 yikuti yina ngondo yapanda sida zikutuka paona riski ndikuchenjezere mtu musakanisha mtiti kama tapanga matendao ziwanda zikasatunga kuyamba kutithandiza kupansi kutsibola pansi kuyampanga njenjemere zilile naso ndekikandi kilimowa ikutima kumisachiwana zopenda za zimene zimango baya nomuona korona wayambila kwao ziwanda zopenda za zikatuluka njipana wasungia chifukwa chakulukazi zilibeka ndipo mukasitumisa masitumisa paona cha kumbukira niitayo meleka zinti ona mulipo yi munalipo nimasiwa kutika tusida asuka mbili nikuja mukasitumisa chiwanda zikutuluka paona cha paona lisi ngakale papa amene alipo adaliwerenge dokumenti imeneyo nikutumira Yohane papa Paulo kuti muna anena disona chifukwa yake zimene ndiklandi kilimo hanyo sausa hanyo sausa musayesa kulini matenda wamba elpipa itafire valeso akuti nyenga yake mtundu yonse yaba yasojera hanyo kuta mai ndabombe tembera wasaiwa mpima ndikukumbuse habari ndikukumbuse musaiwale kuti Zakaria chapter number 5 verse number 5 hakufunsa mbaleo batu mchilani ndiwelengere Mungu Zakaria chapter number 5 ndiwelengere Matoba Hanyos Welenga mulongo 5 Zakaria balifunse nimena nima kanisa hudakadea mafusa wasogore nikutunga hakujija Hanyos sausa Hanyos futa wampesa Zakaria 5 verse 5 ya Amen. Audini tenda wala mpula ndine anati
kwenda kumaso nione mtihani kushika maana inafanya ndikupenda ni kanisa jagari ambaye ni makanisa ulitalino ndio kutilekada kwa maso sio nyoka kuna wakazaja kutili kanisa lekuta aibu jamila kada ima mkweza hanafusa wale mabugu ya Isaya Chakwa nikasikia maelezo na kulia wiki aitana Isaidi mwana tauyanti kwa mwana basi uliuja kwa mwana nisugu unakuna kufusa abantu kanye sauti ndiyo ulimuaga wagona maromolengeza utenga wapimo mwenda wagona kanye ufuta Sambera secret document number 4 akuti matenda atakale mulingo oingati Amen mpingo. Amen. Ijinda chigira ukapo. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Mungundimva. Amen. Sono balo msata kuwa kama na mjinda ndini. Amen. Kuti vanafunika maiti tisike nao kuti uno lyao tafika ye amene mukundimva ambuya kudalitse ameni mpingo Sambera mu secret document number 4 yosayize ndiyo hali Baba Paulo kudatuluka Jesuit Clement Charles yanati pakuyendera kusinta komanso mukuyendera kusonkanisa anthu ndipo apasamanka pachochitika chimene mufuna kuchipangacho wokondedwa sinali nkhani ya masewu koma Jesuit Yunus Karim amene akuwikira mtuma anayimbirako na Yesu ndi Jesuit ndiye Karim Yunus Karim ndi Jesuit amene amayimbira asilamu ku Vatican mukundimva iye ana inabidi kuulula pa kani ya kote kodi mukundimva iye adati nyengo yosinta zinthu zakilengedwe ichitike ine ndikuti mukuyendera kupanga mabai kaniko ndicholinga choti isakhazikitse Black Sunday. Amen. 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 Wapana msonkhano mbele wanaingia nje zake adatamna na kusikati matenda amenatoka kwa watu ndina kaingo amenaanza kusimama kusampea unataka kupata imele ni mzaki kwa nini anishona na kai Mungu alisha kunena kusimama na kufanya sisi kumane ndio haya yana kaya watu
sana mwenda baba. Sindia wakubwa. Amen. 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 Inalingana sauso kondezwa. Nimenenda kifika siku nimeni. Hani okisamani ha. Hani ofuta. Zinakala choncho kondezwa. Amenei analiplenish. Amenena ukankani menei. Motangiza na jikaribu. Yunus karibu. Amen. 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 Yeye akunena kuti. Tikatoa mtesela mipea. Chile mtesela mtesela. 1997. By 1877. Mpaka paswezi. Matukuwa msewo. Mwenari kuti. Mwenari kuti. Kumpea. Hanya kengi. Sikasiana. Lagi dibutuh pada selesai. Amin. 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 Mumati kumbugira chaka cha 1988. Kuti chaka kinana kwa rohani kwa kumala. Kumbugira maana ya mama wake wote. Kumbugira watu yuru sana. Muna waliwao ada alikuwa kwa kufunika kutiteka nafasi kwa kipagone na kusogoa sasa ulova usaka awambili kwa watu kikupa machini okanira ziko la kazi ataka atakula kwa mimi ndipo mipea inatuluka kuchiko la kazi mpaka ile nyewe kisanani utumika ndiye mkanisa mziwe ukumbo kanisa mzikolona mjifuata menero ndimampa kutama kambira na climate change inasimna dawe zinakumbukira sofana wele. Amen, people. Amen. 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 So nadi. Shikatalau kuna chilombo. Anhama. Azaji kama. Shifati zakati kisa. Black Sunday. Nesu mbeka. Za national Sunday ya. No, kutayambika. Ndigunama. Ndigunama. Na mawamu ankamu atakita manka mkuona kwa mtenge korono mjasikali mgani wamatenda korono kapena mamemba amatenda korono number 1 ndi ankamu wala ankamu wanda 1 agwapa nini ameleka wamusika wala Sampai aku sengaja mencoba minta, dia buka orang angkat ini banyak orang mau angkat, acara kita berjalan dengan orang angkat banyak orang, 15 jam mau, 15 jam mau, jam 15 minit, di sini mereka, di sini semua orang bekerja,
siku mume nenda pale kumwona kama pale tena hapo wote wako labda ya kutoka pansi korona tithokoze kwambiri omvera athu nonse kulikonse kumene muli vuto la magesi latisokoneza ndiye tipitirizabe kupasirani umboni omwe uja tipitirizabe kupasirani nthawi ina umboni omwewu wanu ine Evangelist John Chibanda tilipompa kuti timvere kuti mtumiki ameneyi atiuza zotani chifukwa ndithu ali kusakidwa kwambiriso ndi anthu osiyanasiyana komano iye chimene akunena kuti pano pa dziko sakuopa chilichonse ndipo uthenga wa Mulungu upita patsogolo kufikira inu ndine titadziwa chimene tikuyenda nacho mu nthawi ya kumapeto. Ambuye akudaliseni. Evangelist John Chibanda zikulu.